Eqqakkat qaleriiaaginnalersimasut Innaarsunik mittarfeeqqap ukioq manna aappassaanik matuneqarneranik kinguneqareersullu Avannaata Kommuniani borgmesterip eqqagassat pillugit aaqqiissuteqarniarluni oqaatigaa. Eqqakkat tamaavimmik illoqarfinnut anginerusunik assartorneqalertussaapput. Sapaatip akunnerata naalernerani Qanoruumiit nutaarsiassiinissarput aallartippoq, isiginnaarluarisi. Akisussaaqatigiikkatta nunaqarfimmiullu ikioqatigiittariaqarpugut. Upernaviup nunaqarfiisa ilaani Innaarsunni eqqagarpassuit qulimiguullit mittarfeeraannik matusinermik kinguneqareersullu Avannaata Kommuniani borgmesteri taama ilaatigut qisuariaateqarpoq. Eqqakkat nunaqarfinni soorlu Innaarsunni Aappilattumilu qaleriiaaginnalersimanerat marlunnik tunngaveqartoq borgmesteri nassuiaavoq. Innaarsunni sulisumik amigaateqarpugut, taannalu sivisuumik aaqqiiviginiarsimavarput. Aappaattullu nunaqarfinni eqqagassanik ikuallaaqqusaannginnermik pissuteqarnerarpaa. Eqqakkanimi ammaannartumik ikuallaasarneq peqqissuseq avatangiisillu eqqarsaatigalugit aaqqiissutissatut pitsaasuunngimmat tamanna inerteqqutaatinneqarpoq. Tassa ikuallaasinnaannginnitta kingunerisaani massakkut eqqakkat qaleriissaatiginnaavittarput. Eqqagassarpassuit peqqutigalugit sillimaniarneq eqqarsaatigalugu Innaarsunni mittarfeeraq matullugu mittarfeqarfiit sapaatip akunnera una nalunaarput. Innaarsunni matusineq ukioq manna aappassaanik pivoq. Eqqagassarpassuillu sillimaniarnermut akornutaaginnaratik innuttaasunut ajoqutaasarput. Aitsersuaq tipeqarput aammali anartarpiiporsui imallit aammali eqqagatsit. Eqqakkanillu ajornartorsiut pillugu suli annertuumik suliassaqarnerarlutik borgmesteri oqarpoq. Eqqaaveqarfiillu ulikkaarlutik ima isikkullit oqaluttuaannanngortikkusuppai. Aamma taamatut inissittarneq perusunngiivipparput, aamma qaangerusupparput, aamma sulissutigivarput. Eqqaavinnullu tunngatillugu eqqagassalerinermut pilersaarut Avannaata Kommuniani kommunalbestyrelsimi ullumikkut akuerineqarpoq. Taamaalilluni Avannaata Kommuniata eqqagassalerinermik suliffeqarfik Isaani A/S kommunip siornatigut ilaajunnaarfigisani ilannguffigeqqinngikkaluarlugu suleqatigiinnissamik isumaqatigiissusiorfigissavaa. Pilersaarummilu eqqagassarpassuarnik aasap ingerlanerani annikillisaassasoq borgmesterip ilimagaa. Eqqakkat tamaavimmik illoqarfinnut anginerusunut assartorneqalertussaapput. Pilersaarutip saniatigut eqqaavilerisutut sulisussanut borgmesteri SIK-mut akissarsiat pitsaanerulerneranik isumaqatigiissuteqarnikuuvoq. Taamaattumik nunaqarfimmiut eqqaavilerinermik sulinissamut kajumissuseqalernissai kaammattuutigaa. Ikioqatigiilluta aaqqittariaqarparput, akisut tamatta akisussaaqatigiittariaqarpugut. Siornatigullu Avannaata Kommunia illoqarfinni nunaqarfinnilu tamani eqqaavissuarni ammaannartuni ikuallaanissamut qinuteqartarnikuugaluarpoq. Avannaata Kommunialu eqqagassalerinermut pilersaaruteqanngimmat Naalakkersuisut februarimi itigartitsissutigaat. Eqqakkalli pillugit maani pilersaaruteqaleramik ikuallaanissamut qinuteqaqqinniarlutik borgmesterip Palle Jeremiassenip KNR-imut oqaatigaa. Meeqqanik angerlarsimaffiup avataanut inissiisarnerit pillugit suliat kukkuneqarlutillu sumiginnarneqartarnerannut tunngatillugu suliniuteqarniarluni meeqqanut inuusuttunut ilaqutariinnullu naalakkersuisunngoqqammersup Aqqaluaq Biilmann Egedep KNR-imut sapaatip akunnera una oqaatigaa. Oqaluinnartoqaranili iliuuseqartoqarnissaa nunatsinni inunnik isumaginninnermik siunnersortitut ilinniarsimasut peqatigiiffiata siulittaasuata neriuutigaa. Niisippimi siulittaasup Martha Lund Olsenip suliami naalakkersuisup Aqqaluaq B. Egedep neriorsuutigisaani peqatigiiffiit ilinniarsimasullu peqatigalugit ajornartorsiut kivikkumallugu suliniutissaq tuaviusaaqquaa. Taamaattumik pingaaruteqarpoq tamakkiisumik soorlu naalakkersuisut tamakkiullutik, immaqa naalakkersuisut siulittaasup peqatigalugu pingaartillugu una immikkut ittumik sivisuumik aaqqiisoqarnissaa pinngippat ukioqassannguit qaangiuppata aamma tassa taamatut aamma massakkut suli killeqqissaavoq. Qeqqata Kommuniani Kommune Kujallermilu meeqqat angerlarsimaffiup avataanut inissinneqartillugit suliat affaanni allakkatigut nalunaarusiortoqarneq ajortoq Inatsisartut Ombudsmandiata misissuereerluni paasivaa. Kingornalu isornartorsiorlugu. Ajornartorsiullu iluarsineqanngippat ajornartorsiutit allat takkussinnaasut Niisippimi siulittaasup Martha Lund Olsenip oqaatigaa. Ukiuni aggersuni taamatut ikiorsiinniarneq amigaateqartuartutut ingerlasussaassaaq, tassa socialrådgiverinik amigaateqassaagut, inissiivissatsinnut amigaateqassaagut, familiecenterini sulisussaaleqissaagut. Meeraq angerlarsimaffiup avataani. Taamaattumik meeqqanut, inuusuttunut ilaqutariinnullu naalakkersuisup Aqqaluaq B. Egedep sulissutiginiagaannut Niisippip siulittaasua ikiuukkusuppoq. Ja, tassa uagut isumaginninnermi siunnersortit ilinniagaqartut peqatigiiffianni taanna eqqartorsimavarput. Soorunami taamatut aggersarneqassagutta peqataakutsuussaagut, aamma naatsorsuutigaarput taamatut eqqarsaateqarnera naalakkersuisuni aamma piffissaq ungasinnerusoq eqqarsaatigalugu pisussaassasut. Meeqqanik angerlarsimaffiup avataanut inissiisarnerit pillugit allaaserisat allat nittartakkatsinni knr.gl-imi atuarsinnaavatit. Ilisimatusarfimmi ilinniartunut sulisunullu nikanarsaalluni tiinganiartarneq 2020-mili oqaluuserineqartarpoq. Ukiunili pingasuni kingullerni aqqanileriarluni naammagittaalliuuteqartoqartartoq Sermitsiaq AG allappoq. Sullivinnik nakkutilliisoqarfik naapertorlugu Ilisimatusarfik sullivimmi nalilersuinermut piumasaqaatinik nutarterisimanngitsoq aviisip allagaatinik takunnikkumanermigut pissarsiarisaani takuneqarsinnaavoq. Sermitsiaq AG naapertorlugu immikkoortortaqarfimmi ataatsimi 2022-miinnaq suliani marluusuni sulisunik pingasunik soraarsatsisoqarsimavoq. Taassuma saniatigut suliat arlallit nikanarsaalluni tiinganiarnermut assigiinngissitsinermullu tunngassuteqarsimapput. Suliffeqarfinnut allanut sanilliullugit allaanerusoqarnersoq naluara. Ilisimatusarfimmi rektori Gitte Adler Reimer 2021-miilli naammagittaalliuutit amerlassusaat pillugit Sermitsiaq AG-mut oqarpoq. Nuannaarutigalugu nalunaarutigissavara 7,8 millioner koruuninik MR-scanneritaarnissatsinnut tunisikkatta. Peqqissutsimut naalakkersuisoq Mimi Karlsen inuit attaveqatigiittarfianni Facebookimi quppernermini taama nalunaaruteqarpoq. Tassami Kirsten aamma Frederik Johansenip aningaasaateqarfiata aningaasaliineratigut nappaatinik siusissukkut suussusersiisisinnaaneq periarfissagissaarnerulissasoq. Tamannalu nunatsinni peqqinnissaqarfimmi nakorsaasinnaanerup pitsaanerulerneranik nassataqassasoq peqqissutsimut naalakkersuisoq tusagassiorfinnut nalunaarutimini oqarpoq. Sumiikkaluaruttaluunniit silaputsertarpoq. Unali pujoq takusinnaasarput tassaavoq Canadami orpippassuit ikuallanneranneersoq. Kujataanut ulluni kingullerni anngussimasoq. Canadamimi orpippassuit ikuallanneraniit pujoq isorartoorsuarmut annguppoq. Nunatsinnullu maanna anngummat innuttaasut ilaanni tupigusuutigineqarpoq. Isorujunneq ersareqqaarpoq. Qaqortumi qilak ulluni kingullerni ima isikkoqarpoq. Pujormi Canadami orpippassuit ikuallanneraneersoq nunatta Kujataani takussaalersimavoq. Canadami immaqa taakku nuna ikuallannera kingorna. Maanna illoqarfimmi ersarissukuluugami ullumikkut soorlu tununni takusinnaavarsi. Pujoq isorujuttoq. Seqinnertigaluta ersarissukuluugami. Kujataaniillu Canadamukariarutta. Canadap ilaani orpippassuit ikuallannerat suli siaruariartortoq nutaarsiassaqartitsivik AP allaaserisaqarpoq. Hektarinngorlugu 7,2 millioner missaanni isorartutigisoq ikuallassimalerluni. Pujoq Canadameersoq nunanut ikigisassaanngitsunut anngussimalerpoq, soorlu maanga New Yorkimut. Soorunami taama ungasitsigaluta eqqarsaallannerput. Taava takorloorsinnaavara immaqa nunarujorujussuaq ikuallassimavoq. Allaanavianngilaq. Taava soorunami tupinnarpoq. Qaqortumiinnaanngitsormi Kujataani sumiiffinni assigiinngitsuni pujoq ulluni kingullerni marlunni takussaavoq. Og det er altså røgen fra Canada. Pujoq silasiorfiup DMI-p Nuummi immikkoortortaani aamma arajutsinngilaat. Men det, vi kan se på billedet her, det er Uani qaammataasakkut marlunngormat assilisami titarneq Qaqortoq takusinnaavarput. Taannaavorlu pujoq Canadami orpippassuit ikuallannerineersoq. Asserlu marlunngormameersoq qanillillugu takoriarutsigu pujoq Kujataata suatungaaniissimanersoq takusinnaavarput. Jeg har faktisk lige et billede, I kan se. Ullumimeersunik assiuteqarpunga takusinnaasassinnik. Tassani pujoq Spaniamut Portugalimullu angussimavoq. Taamaammat Canadami orpippassuit ikuallanneriniit pujoq Kalaallit Nunaata kujataatungaanut angussimanera qaqutigoortuunngilaq. Putsullu Canadami orpippassuit ikuallannerineersup Kujataanut sapaatip akunnerata tulliani anguteqqinnissaa silasiortup ilimasaarutigaa. Hvis vi kigger lidt frem, så Sapaatip akunnerata naanera qiviarutsigu anorip sammivia eqqarsaatigalugu Putsup Kujataanut ussinnerulluni anguteqqinnissaa ilimanarpoq. Taamaalippallu qilak qaqqorseqqissalluni. Anja Jørgensen Rødgaard uterfigeqqeriarutsigu. Taanna Putsumik taamaattumik ulluinnarni takuneq ajorami ippassaq oqaluukkatsigu alutorsaatigaa. Taamatut isorujunnera, taanna ersarinnera tassa. Soorunami ippinnalaarpoq silagittukuluugatta seqinnarlugu. Ippinnalaarpoq taamatut ulluinnarni takuneq ajorluni. Tamakkuupput TV-kkut nutaarsiassaatigut, nutaarsiassaatigullu allat nittartakkatsinni knr.gl-imi isiginnaarneqarlutillu tusarnaarneqarlutillu atuarneqarsinnaanerat eqqaasitsissutigiinnassavara. Sapaatip akunnera naalluarisiuk.